Assalamu alaikum. Welcome back to another video from the Rohingya Reality page. Today in this video, I'm going to share some daily use English, basic common English short sentence. Tóile aijjar video mazé añára saiyum de daily life mazé use ói de héndilla añára kessú basic, common kessú añára short sentence óre saiyum. Hás gorí zará notun asé taralla buli óre beca beci helpful óibo, beca beci helpful óibo. Video dekí onora hásá moca dekíle forozone saibálla céc gorí diba. Aitté sai. Number 1 mar hoódde, no time. Ehón time nái hoódde. Time nái. No time. Time nái. အချိန်မရှိဘူး en hoódde. Time nái en hoódde. Tóile 2 lombor mar hoódde, not me. Añáre no. Te hoódde añáre niki? Hoódde añáre no. Not me. Añáre no en hoódde. No time mane óilde time nái. Not me mane óilde añáre no en hoódde. Tóile nombor 3 mar hoódde, not now. Ehón no en hoódde. Not now. Ehón no. Tóile nombor 4 mar hoódde, go straight. Uzu za en hoódde. Cúza za en no hoó. Ei cúza za en no hoó ya. Go straight en hoódde. Tóile nombor 5 mar hoódde, eat well. Eat well. Bála gorí óre há. Eat well. Bála gorí óre há en hoódde. Tóile yárfor nombor 6 mar hoódde, some more, mane aró kessú. Ite hodún jinis diye, hoódde aró kessú laibo. Some more, aró kessú en hoódde. Tóile yárfor nombor 7 mar hoódde, move forward. Muúmikká lor en hoódde. Ei ekká line cúza mikká, move forward. Ekká gorí muúmikká lor en hoódde. Move forward, muúmikká lor. Tóile move backward, fissá lor. Mone goró uggúa manúic tíya gorí de, bua gorí de, move forward, fissá lor. Otóba nombor 9 mar hoódde, move a little, ekká gorí lor. Move a little backward, ekká gorí fissá lor. Move a little forward, ekká gorí muúmikká lor. Forward tán zura diba de a little bade. Move a little mane óilde ekká gorí lor en hoódde. Tóile nombor 10 mar hoódde, all right. Ezzone hoódde, malamali beggún thík asé né? Ite hoódde, all right, beggún thík asé. Okay en hoódde riya. Tóile yárfor nombor 11 mar hoódde, not bad. Hóraf no en hoódde. Not bad. Hóraf no. Tóile yárfor nombor 12 mar hoódde, of course, hámaka. Te hoódde tui zabi né re? Of course, hámaka en hoódde. Ene, of course, hámaka. Tóile yárfor nombor 13 mar sai. No reason. Tui gerazir goijjós de reason ki? Ite hoódde no reason. Honó mosús nái. Honó mosús nái en hoódde. Honó karon nái. Tui gerazir goijjós de yíanor reason ki? Ite hoódde no reason en hoódde. Tóile nombor 14 mar hoódde, don't miss it. Yían miss gorí no felais. Yíanoré hárái no felais. Don't miss it. Yíanoré hárái no felais en hoódde. Tóile nombor 15 mar hoódde, hurry up. Joldi gor. Hurry up. Joldi gor en hoódde. Acá gorí buzí faijjó buli re. Hás gorí e short sentence in daily life mazé beca beci házot aiyé ekzon ekzonoré English conversation goríbar somot mazé. Acá gorí buzí faijjó buli re. Video oforozone saibálla cúzuk gorí diba. See you next video.